Ног ахуыр азмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Гиви номыл Цъинагары астӕуккаг скъолайы. Цалцӕг кӕнынц кълӕстӕ. Проекты дыккаг этапы фӕлгӕтты кусынц бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгыл. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады специалисттӕ раивтой астӕрдтӕ ӕмӕ цӕрдтӕ, ауагътой ног электрон хӕххытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц рӕвдзӕй. Кълӕстӕ ремонт кӕнӕм, бынӕй пъол кӕнынц, къултӕ хъуамӕ басӕрдтой, рухсытӕ ӕрбауадзой. Отоплениетӕ сӕм хъуамӕ ӕрбауадзой. Куыстыты фыццаг этап ӕнтыстджынӕй бакодтой фарон. Уӕд кълӕсты иу хай рацарӕзтой ӕмӕ дзы сывӕрдтой хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Ныр сӕйрагдӕр тыхтӕ здӕхт цӕуынц ахуыргӕнджыты кабинет ӕмӕ ма дзы фарон цы кълӕстӕ баззад ӕнӕцалцӕгӕй, уыдонмӕ. Къултӕ, пъолтӕ ӕвзӕр уавӕры уыдысты, бамбыдысты сӕ пъолтӕ, сӕ дуӕрттӕ. Раивдзысты мӕ хуыздӕр уыдзӕни. Первый этаж иуылдӕр арӕзт у, ницуал дзы хъӕуы. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дриаты Гамлет банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕуы, цӕмӕй скъоладзаутӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ уа ахуыр кӕнынӕн. Материал сыни, алцыдӕр сыни, цух ницӕмӕй сты. Администрацийы хистӕр дӕр йӕ хъус дары къуыри дыууӕ хатты руайын байдайы фенын. Ацы скъолайы сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Ахуыр дзы кӕны 34 сывӕллоны, фыццаг къласмӕ та бацӕудзӕн ӕртӕ ахуырдзауы. Арӕзтадон куыстытӕ бӕстыхайы конд фӕуыдзысты ацы мӕйы ӕмбисмӕ ӕмӕ ног ахуырад цъинагайраг скъоладзаутӕн райдайдзӕн ног хӕрзарӕзт кълӕсты. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.